ʻA ia, ko e ʻaho ni te tau tokanga ai ki he ngaahi talanoa lalahi ʻo e kosipeli, ʻo e fā ʻi kosipeli, ʻa ē ʻoku ne hanga fakamahino kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga naʻe fatu ai e ngaahi kosipeli. Pea te tau ʻuluaki vakai ki he ʻuhinga naʻe fatu ai e ngaahi kosipeli. Ko e hā e ʻuhinga naʻe fatu ai e ngaahi kosipeli? Ko e toe mahino pē kia kimoutolu ia, tau maʻu ai e talanoa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi ai pē mo e niʻihi ʻoku manatu ʻia Sione vahe 20, veesi 31, ko e ke tau tui ko Kalaisi, ko Sīsū ko e Kalaisi ia, ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke kiʻi fakaikiiki ange mei he ngaahi meʻa ʻoku tau maʻu mei he Fuakava Foʻou, mo e toenga ʻo e Tohi Tapu, ʻa e ʻuhinga naʻe fatu ai e ngaahi kosipeli. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga, ʻoku ou fakamatala atu kiate kimoutolu e ngaahi ʻuhinga lalahi ʻe nima. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi meʻa fakaikiiki, fakamolemole, ngaahi ʻuhinga lalahi ʻe fā. Ka ʻoku ʻi ai pē mo hono ngaahi meʻa fakaikiiki ai. ʻA ia, ko e ʻuluaki ʻuhinga hono fatu e ngaahi kosipeli, ʻoku fakamatala kiate kitautolu ʻia Ngāue vahe 1, Ngāue vahe 1 veesi 21 mo e 22. ʻA ia kapau te ke toki sio ki ai ʻi ho Tohi Tapu, talamai ai ko e, manatuʻi naʻe hanga foki ʻe Siutasi ia ʻo toʻo ʻene moʻui. Pea naʻe pau leva ke nau fili ha tokotaha ʻo e kau tangata ko ē naʻa nau nofo he loki ʻolunga ʻo tali e hoko mai ko ē ʻa e Laumālie. Manatuʻi ko e niʻihi ko ē naʻe nofo ʻi ʻolunga, kau tangata mo fefine ko ē naʻe nofo he loki ʻi ʻolunga ʻi Selusalema, naʻa nau toko 120. Fakamatala pē eni maʻu ki ai ʻia Ngāue vahe 1, naʻa nau toko 120 e niʻihi naʻe nofo ai. ʻA ia ʻoku mahino ko kinautolu kotoa naʻa nau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kau ai e kau 12, mo e niʻihi kehe ʻo e kau ako ʻa e ʻEiki mo siʻi kau fefine ko ē naʻa nau haʻu mei Kāleli, ʻo manatuʻi naʻa tau sio ki ai ʻia Luke vahe 8 veesi 3, naʻe kau ai ʻa Mele mei Mākitala, ʻa ia ko e fefine naʻe kapusi mei ai ʻe Sīsū e tēvolo ʻe fitu, mo Soana ko e fefine naʻe mali mo e tangata pule palasi ko ē ʻa Hēlota. ʻA ia naʻe ko e kau fefine, naʻa nau haʻu ko e kau fefine, naʻe ʻi ai ʻenau koloa. Naʻa nau tukuange e ngaahi feituʻu naʻa nau nofo ai ka nau ō mo ʻenau koloa, ʻo tauhi ʻaki ʻa Sīsū, pea mo e kau 12, ʻenau fononga ko ē mei Kāleli, ʻo fai ki Selusalema, ʻi he ʻaho naʻe pekia ai ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko Ngāue vahe 1 veesi 21 ki he 22 ʻoku ne talamai, ʻa e founga ko ē te nau fili ʻaki e tokotaha ke fetongi ʻa Siutasi. Ko e tokotaha ia ko e ʻaposetolo hono 12, ke ne fetongi ʻa Siutasi kuo ne toʻo ʻene. ʻOku mahino kiate kitautolu. Naʻe ʻi ai e ʻuhinga hanga ʻe Sīsū ʻo fili ʻa e kau ʻaposetolo ʻe 12. Koeʻuhi ke fakatatau e kau 12 ko ē, ʻi he ngaahi matakali ʻe 12 ko ē, ʻa ē ʻo e Fuakava Motuʻa. Tupuʻanga ē ʻo e kakai ʻa e ʻOtua ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻi he Kovinānite Motuʻa, ʻa e matakali ʻe 12, ka ko e kau 12 ko eni ʻo e Kovinānite Foʻou. ʻOku tupu ai ʻa kitautolu ko eni ʻi he Kovinānite Foʻou ʻia Kalaisi. Manatuʻi ʻoku ʻi ai pē mo e kau Siu naʻa nau Kalisitiane, ka ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ē hono hanga ʻe Sīsū ʻo fokotuʻu e 12. Naʻa nau haʻu ke fili ko ē e ʻaposetolo ko ē ke fetongi ʻa Siutasi. Naʻa nau tuʻutuʻuni leva ʻi he Ngāue vahe 1 veesi 21 ʻo pehē ni. Te tau fili ha taha ʻo e kau tangata ko ē naʻa nau fononga mo kitautolu, lolotonga e kei fele mo fafo. Foʻi lea mālie fele mo fafo, ngāueʻaki ʻe Molitoni, ngāueʻaki ʻe Paaki Motuʻa ʻaupito. Ko e ʻuhinga fele mo fafo, ko e feʻaluʻaki, ko e ʻalu mo e haʻu. Taimi ko ē naʻe ʻalu mo e haʻu ai e ʻEiki ko Sīsū ʻi honau lotolotonga, nau fakaʻamu ke nau fili ha tokotaha ʻo e kau tangata. Meʻa ʻoku mālie ai ʻetau fakakaukau ko ē ki he Tohi Tapu, ko e Fuakava Motuʻa, ko e kau faiako ko ē ʻo ʻIsileli, ko e kau taulaʻeiki, ko Haʻa Līvai, ko e kau tangata pē naʻe ui ki ai. Haʻu ko eni ki he Fuakava Foʻou, naʻe ʻi ai pē kau fefine he loki ʻolunga, ka ko e tuʻutuʻuni ʻo e ʻaposetolo ko e kau tangata. ʻOi ko kinautolu te nau hoko ko e kau faiako ia ʻo e Siasi Tapu ʻo e ʻEiki. Pea naʻa nau tuʻutuʻuni leva te nau fili ha taha ʻo e kau tangata naʻa nau fononga mo Sīsū lolotonga ʻi māmani ʻa Sīsū ʻo fele mo fafo mo kinautolu. Kae kamata mei he taimi ko ē naʻe papitaiso ai ʻa Sīsū ʻe Sione. Papitaiso ko ē ʻa Sione Papitaiso. Ko ha taha naʻe ʻi ai he ʻaho ko ē naʻe papitaiso ai ʻa Sīsū, pea fononga mo kinautolu ʻi he ngaahi fonongaʻanga kotoa pē naʻe fononga ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo aʻu ki heʻene pekia, toetuʻu, pea hāʻele hake ki he langi. ʻA ia ko e tuʻutuʻuni leva ia ʻo e ʻaposetolo. Ko e tokotaha naʻe fononga mo Sīsū, kamata mei he papitaiso ʻa Sione, ʻa ia naʻe sio he papitaiso ko ē ʻo Sīsū ʻe Sione. Te tau toki sio ʻanai ange ki he mahuʻinga e foʻi ngāue ko ia ʻoku fakamatala ʻe Pita ko ē ʻi he fale ʻo Koliniusi. Naʻa nau fiemaʻu ha tangata naʻe ʻi ai he ʻaho ko ē naʻe papitaiso ai Sīsū ʻe Sione. Pea ko e tangata ko ē naʻe fononga mo kinautolu he ngaahi vaʻa hala fononga kotoa pē ʻa Sīsū ʻi Kāleli, ʻo mamata he ngaahi ngāue kotoa pē ʻa Sīsū naʻa ne fai heʻenau fononga holo, ʻo aʻu ai pē ki heʻenau fononga holo ki Selusalema, pea pekia e ʻEiki, pea telio, pea toetuʻu ʻi hono ʻaho tolu, pea ne hāʻele hake ki he langi hili ia ʻa e ʻaho ʻe 40 ko ē ʻene nofo mo kinautolu, ʻo ne akonekina kinautolu ʻo kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e tuʻutuʻuni leva ia ha taha mei he kau tangata ko ia. Ka ko e ʻuhinga hono fili ʻo e tokotaha ko eni ke kau 12, talamai ʻe he veesi 22, koeʻuhi ke ne kau mo kitautolu ʻi he fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku toe ʻai atu e foʻi meʻa ko ia. Ko e kau, ko e tuʻunga ʻaposetolo. Tokotaha naʻe fononga mo Sīsū, talu mei he papitaiso ko ē ʻa Sione, ʻalu ai pē ʻene ngāue ko ē naʻe fai ʻi Kāleli, manatuʻi ko e konga lahi ʻo ʻene ngāue naʻe fai ʻi Kāleli, fakatatau ki he ngaahi kosipeli ʻe tolu ko Mātiu, Maʻake mo Luke. Ko Sione ʻoku ne talamai naʻe ʻi Selusalema, pea foki ki Kāleli, pea haʻu ki Selusalema. Ka ko e konga lahi ko e tokotaha ʻaposetolo ko ē ʻe kau mo e kau 12, ko e tokotaha naʻe fononga mo Sīsū, kamata mei he ʻaho ko ē naʻe papitaiso ai ʻe Sione, ʻo aʻu ki heʻene pekia toetuʻu, pea hāʻele hake. Ko e tokotaha ko ia, ke kau mo e kau 11 ko ē, ʻi he fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu, ko e ʻuhinga ia ʻo e tuʻunga fakaʻaposetolo, pea ko ʻenau ko e fatongia fakaʻaposetolo ke fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ko e ʻuhinga ia naʻe fatu ai e ngaahi kosipeli. Tefito e ʻuhinga naʻe fatu ai e ngaahi kosipeli, ke nau fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito. He kapau naʻa nau fakamatala pē ki hono papitaiso, kapau naʻa nau fakamatala pē ki hono ʻahiʻahiʻi, kapau naʻa nau fakamatala pē ʻene ngaahi mana, pea ʻalu ʻo aʻu ki heʻene pekia pea ngata ai. He ʻikai ke toe kehekehe ʻa Sīsū ia mo ha taha ʻo kitautolu. Ka ko e makeheʻanga ʻo Sīsū, koeʻuhi naʻe pekia ia, pea toetuʻu. Pea ko hono ʻuhinga ia e kau ʻaposetolo, ko honau tuʻunga fakaʻaposetolo ia, pea ko e ngaahi kosipeli, ko e fakamoʻoni ia ʻa e kau ʻaposetolo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo kau ki heʻene toetuʻu mei he pekia. ʻA ia ko e ʻuluaki ia, fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. Ko hono ua, ʻuhinga meʻa naʻe fatu ai e ngaahi kosipeli, ke ne fakahā ʻa e mahuʻinga ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū mei he, ko e hā hono mahuʻinga e toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia? Meʻa ni laiva ke ni nai, ia, ka ko e hā hono mahuʻinga? Ko ʻene toetuʻu, fanongo ki heni, ko e fakamoʻoni falalaʻanga taha ia ko Sīsū, ko e Kalaisi ia, ko e Mīsaia ia, pea ko e ʻEiki foki ia. ʻA ia, ko e ʻOtua ia. Ko e ʻOtua ia ko ē naʻe ʻi ai he kamataʻanga, ko e ʻOtua ia ko ē naʻa ne ui ʻa Mōsese ke fakahāfe ʻa ʻIsileli he ʻEkisoto, ko e ʻOtua ia naʻa ne foaki ange e lao kia Mōsese, ko ia naʻa ne fakafononga kinautolu he Tahi Kulokula, ʻave he toafa, ʻave ki he fonua e talaʻofa, ko ia naʻa ne ui mai ʻa Tēvita, fai e palōmesi ki ai, ko ia pē naʻa ne tauhi ʻa ʻIsileli, pea ʻave kinautolu ki Pāpilone, pea ne palōmesi, fakafoki kinautolu mei Pāpilone, ko e ʻOtua ko ia, ko ia eni. Kuo hoko mai ia ʻo tangata, pea ko e Kalaisi ia. ʻA ia ko e foʻi lea Kalaisi ʻe kau tangata, mo kimoutolu ʻe kau ako. ʻOku ʻuhinga e foʻi lea, ko e foʻi lea Kalaisi, ko e foʻi lea faka-Kalisi. Ko hono tatau faka-Hepelū ko e Mīsaia. ʻA ia tatau pē Kalaisi mo e Mīsaia. Pau te pehē ko Sīsū Kalaisi mo Sīsū Mīsaia, tatau tofu pē. Ko hono tatau faka-Tonga, ko e pani ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo fokotuʻu atu e meʻa ko eni kiate kimoutolu. ʻOku tokotaha pē pani ʻa e ʻOtua. Tokotaha pē pani ʻa e ʻOtua ʻi māmani. Ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē pani ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau kau tautolu ia kau faifekau, ko e pani pē tautolu ia ʻa e siasi nai. ʻI hono fakanofo kitautolu, ʻetau ngaahi lakanga fakafaifekau. Pea naʻa mo e Tuʻi ʻo Tonga. Fakapapālangi ʻaupito pē ki he Tuʻi ʻo Tonga, tau lau ko e pani ʻa e ʻOtua. Ka ko e foʻi lea pani ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko hoʻo pehē ko ē, kapau te ke pehē ko Tupou Ono ko e pani ʻa e ʻOtua. Tatau tofu pē mo pehē ko Tupou Ono, ko e Kalaisi, ko e Mīsaia ia. He ko e ʻuhinga ia e foʻi lea pani ʻa e ʻOtua. Kapau te ke pehē ko au, ko e pani au ʻa e ʻOtua. ʻOku ke ʻuhinga mai ko e Kalaisi au, ko e Mīsaia. ʻA ia, fakaʻamu ke mahino, ko e ke mahino ʻaupito, ʻaupito, ʻoku ʻikai ke tau kau ai. Ko e tokotaha pē ʻoku taau ke ʻai ki ai e lakanga fatongia ko ia, mo e tuʻunga pani ʻa e ʻOtua. Ko Sīsū pē. Pea ko ʻene toetuʻu mei he pekia, ʻoku ne hanga fakahā, fakapapau kiate kitautolu, ko ia tokotaha pē ʻoku taau ke ʻange ki ai ʻa e tuʻunga pani ʻa e ʻOtua, he ko e pani ʻa e ʻOtua ē ko e tokotaha toetuʻu mei he pekia. Toetuʻu hili hono ʻaho ʻe tolu. Ka ko e fakamatala ena ʻa Pita. Ko e toe mou maheni pē mo e lea ko ena ʻa Pita ko ē ʻi he Ngāue vahe 2. ʻA ko ena hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea tuʻu hake ʻa Pita ʻo malanga, manatuʻi ko e pehē foki e pehē kau nofo Selusalema ʻoku konā e kau tama. Pea nau toko kau tama Tonga, nau konā pongipongia, ʻoku ʻikai ha pia ʻe maʻu, nau ʻohovale sio. Pea tuʻu ʻa Pita ʻo fakamatala kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke konā e kau tangata ni. Pea ne hanga leva ʻo talaange kiate kinautolu. Ko e meʻa naʻe palōmesi ki he ʻOtua. ʻE hanga he ʻOtua ʻo lilingi mai hono Laumālie, pea ko Sīsū, tangata ko ē ko Sīsū, ʻa ē naʻa mou kalusefai. Pekia, pea toetuʻu, pea hāʻele hake ki he langi, pea ko ia naʻa ne maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ne lilingi mai. Ko e ʻuhinga ia e meʻa ʻoku tau mou sio ki ai, ʻa ia ka ko ʻene fakamatala eni naʻe pehē. Naʻa ne talaange ko e tokotaha ko ia, ʻa ia ko Ngāue vahe 2 eni veesi, kamata mei he veesi 23. Naʻa mou hanga ʻe kimoutolu ʻo tāmateʻi ia. Ka ko e muʻaki ʻafioʻi, ko e palani fakahaofi pē ʻa e ʻOtua naʻe fai kimuʻa. Pea hanga he ʻOtua ia ʻo fakatoetuʻu ia mei he pekia. Pea ne pehē leva ʻe Pita heʻene malanga, veesi 25. Naʻe lea ʻa Tēvita ʻo kau ki he tokotaha ko eni ʻo ne pehē, ko au, kuo u sio ki he ʻEiki tuʻu maʻu pē ʻi hoku ʻao, ʻi hoku nima toʻomataʻu, ko ia ai heʻikai ueʻia au. Ko ia, ko hoku laumālie ʻoku fiefia, ko hoku ʻelelo ʻoku fakafetaʻi, ʻikai ngata ai ka ʻoku ou ʻilo, ko hoku kakano ni ʻoku nofo mo e ʻamanaki lelei, koeʻuhi heʻikai te ke tuku hoku laumālie ki Hētesi, heʻikai te ke tuku ho tokotaha tapu ki he ʻauʻauha. Kuo ke ngaohi au ke u ʻilo ngaahi hala ʻo e ʻAfiona ʻi he moʻui, kuo ke ngaohi au ke u fonu fiefia ʻi he tuʻu ʻi ho ʻao na. Pea ne pehē leva ʻe Pita. ʻE ko e fakamatala ʻa Tēvita ko e Saame 16 eni ʻoku hanga ʻe Pita ʻo. Mahino pē ko ʻene maʻu meia Sīsū ʻo foʻi ʻaho ʻe 40 ko ē naʻa nau nofo ai mo Sīsū. ʻE fakamatala ʻe Sīsū e Saame 16 ko e fakamoʻoni ia ki heʻene toetuʻu. He ʻoku pehē ʻe Tēvita ai, ʻoku nofo ai mo e ʻamanaki atu ko e ʻaho ko ē ʻe mate ai ʻa Tēvita, heʻikai ke ʻauʻauha hono sino ʻo nai hono kakano ʻo nai ʻi fonualoto. Talaange leva ʻe Pita, ʻe kāinga, ko e meʻa eni ʻoku ou tala atu, ko Tēvita ko ē naʻa ne lea ʻaki e Saame ko ē, naʻa ne pekia pea kuo tanu, pea ko hono malaʻe ʻoku ʻiate kitautolu. ʻA ia naʻe ʻauʻauha ʻa Tēvita, mahino leva ia, tā ʻoku ʻikai ko Tēvita ia naʻe ʻuhinga ki ai e Saame 16, ko e tokotaha ko ē heʻikai tuku ʻi Hētesi, ko e tokotaha heʻikai aʻusia ʻa e ʻauʻauha ʻe hono kakano. Ka talaange ʻe Pita, ka koeʻuhi ko Tēvita ko e palōfita ia. Naʻa ne mamata tōmuʻa mai ki he tokotaha ko eni kuo hanga he ʻOtua ʻo fokotuʻu, tuʻutuʻuni, ko e hako ia ʻoʻona, hako ia ʻo Tēvita, koeʻuhi ke ne ʻafio mei he taloni ʻo Tēvita. ʻA ia, ko e meʻa naʻe sio fakalaka mai ki ai ʻa Tēvita he Saame 16, ʻene lau ko ē ʻo pehē, heʻikai tuku ke ʻauʻauha hono kakano ʻi Hētesi. Ko ʻene ʻuhinga ʻana kia Sīsū, ʻa eni naʻe toe fokotuʻu ʻe he ʻEiki mei he pekia. ʻA ia, mou sio ko e mahuʻinga ē ko ē ʻenau fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa Sīsū. Ko e hā ʻoku nau fakamoʻoni ai? Ko e Mīsaia tokotaha pē, ko e pani pē ia ʻa e ʻOtua, tokotaha mātē pē, ko ia tokotaha pē, ʻuhinga ki he lea ko eni ʻa Tēvita, heʻikai sio hono kakano ʻoʻona ki he ʻauʻauha. Ko kitautolu kātoa ko eni mo Tēvita. ʻE ʻi ai pē ʻaho ʻe tuku kitautolu ki faʻitoka, kae sio hotau kakano ki he ʻauʻauha. Ngata pē ʻi he pani ʻa e ʻOtua, ngata pē ʻi he Kalaisi, ngata pē ʻi he Mīsaia tokotaha pē. Heʻikai sio hono kakano ʻoʻona ki he ʻauʻauha, he naʻe fakatoetuʻu ia ʻe he ʻEiki. ʻIkai ngata ai, talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 1, veesi 3 mo e 4. ʻE fakamatala ki he kosipeli. Pehē ʻe Paula ko ia naʻe vaheʻi ia ʻo tuku ki he kosipeli, kosipeli ko ē, ʻa ia ko ē naʻe talaʻofa ki ai e Tohi Tapu, ko e kosipeli ʻo kau ki hono ʻAlo, ʻa ē naʻe ʻaloʻi ko e hako ʻo Tēvita fakatatau ki he kakano, ki hono anga kakano. Ka naʻe fakahā ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻi he Māfimafi, ʻaki ʻene toetuʻu mei he pekia, fakatatau ki he Laumālie Toputapu ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻA ia, ko hono mahuʻinga ia e toetuʻu ʻa Sīsū. He ʻoku ne fakahā, ko Sīsū tokotaha pē ʻa e pani ʻa e ʻOtua. Ko e Kalaisi ia. Koeʻuhi, he ko e ʻOtua ia. Naʻe hoko mai ʻo ʻai kakano, pekia, pea toetuʻu ʻi hotau lotolotonga. Ko e ʻuhinga hono tolu, ʻa hono fatu e ngaahi kosipeli, ʻikai ngata pē hono fatu e ngaahi kosipeli ke kau, ko e kaungā fakamoʻoni, fakaʻaposetolo, ʻo kau ki he toetuʻu ʻa Kalaisi. ʻIkai ngata pē ke ne fakahā e mahuʻinga ʻo e toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e ʻoku fakahāʻi ai ko Kalaisi, ko e ʻEiki ia, ko Sīsū, ko e Mīsaia ia, ko e ʻEiki ia. Ngalo ke mute ka e tau kau meʻa, ʻikai ke, ko ena ko mute atu kātoa, ē? ʻIo, ʻa ia ko e ʻuhinga leva hono tolu, ʻoku fakahāʻi ʻe he ngaahi kosipeli, ko e fakamoʻoni ko ē ʻa e kau ʻaposetolo kau 12 ʻo kau ki he toetuʻu ʻa Sīsū, ʻoku makehe ia mei ha toe fakamoʻoni. ʻOku toe ʻai atu. ʻOku fakahāʻi he fā ʻi kosipeli, ko e fakamoʻoni ko ē ʻa e kau ʻaposetolo ʻo kau ki he toetuʻu ʻa Kalaisi ʻoku makehe ia mei ha toe kau fakamoʻoni. Manatuʻi naʻe ʻi ai pē kau ʻaposetolo loi ia naʻa nau ʻalu holo he kuonga ko ē, tau vakai ki ai ʻanai ange, pea tau vakai ki ai taimi ko ē te tau ako ai ngaahi ʻipiseli ʻa Paula, naʻe ʻi ai kau ʻaposetolo loi, talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 11, naʻa nau haʻu nautolu mo e Sīsū kehe. Ka naʻe fatu e ngaahi kosipeli ke ne hanga ʻo fakaʻilongaʻi ko e fakamoʻoni ko ē ʻa e kau ʻaposetolo kau 12 ko ē naʻa nau fononga mo Sīsū, ʻo kamata mei he papitaiso ko ē ʻa Sione ʻo aʻu ki heʻene hāʻele hake ki he langi. ʻOku makehe ia, ʻoku ʻikai toe tatau, ʻikai ala fakatataua ia ʻe ha toe fakamoʻoni ʻataʻatā kehe. Sai, ko e hā e meʻa ʻoku makehe ai? ʻOku ʻi ai leva ngaahi ʻuhinga ʻe valu fakamatala kiate kitautolu ʻe he ngaahi kosipeli, ʻi he Fuakava Foʻou. Ko e ʻuluaki, ʻa ia ko e meʻa naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ko e fakamoʻoni ʻa e kakai naʻa nau fononga mo Sīsū, lolotonga ʻene fele mo fafo ʻa e ʻEiki ʻi māmani. Ngāue vahe ʻuluaki e veesi 21. ʻA ia, heʻikai toe lava ha taha ia kitautolu ko eni ke tau pehē ko e ʻaposetolo au, pe te ke ʻaposetolo koe. Koeʻuhi ko e kau tangata pē ko eni naʻa nau fononga mo Sīsū lolotonga ʻene ʻi māmani. Ko kinautolu pē ʻoku ui ko e kau ʻaposetolo ʻi he Tohi Tapu. ʻOku ou meʻa fakamahino pē ʻoku ʻi ai e ngaahi tui ʻo māmani ko ʻenau kau ʻaposetolo, ko e Māmonga, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi tui fakapenitekosi kehe, nau haʻu ʻo talamai ko ʻenau kau ʻaposetolo mo e hā fua. Ka ʻoku ou pehē ko e ʻaposetolo, ko e tuʻunga ē naʻe makehe ʻaki e kau 12 ko ē naʻa nau fononga mo Sīsū lolotonga ʻene kei ʻi māmani. Ko hono ʻuhinga ia ʻikai te tau toe lava ai kitautolu ke tongia e fatongia fakaʻaposetolo. He naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ʻiate kitautolu ʻe fononga mo e ʻEiki lolotonga ʻene ʻi heni. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku makehe ai ʻa e fakamoʻoni ʻa e kau tangata ko eni kau 12 ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ngaahi folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo Sīsū Kalaisi, koeʻuhi naʻa nau fononga kinautolu mo e ʻEiki. Ko hono ua, naʻa nau fononga mo Sīsū ʻo kamata mei he papitaiso ʻa Sione ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo hono ʻohake ki he langi meiate kitautolu. ʻA ia, ko hono fakapapauʻi pē ia ʻa e meʻa ko ē naʻa tau lau ki ai heʻetau talanoa ko e ʻesia ngāue ko ē pe ko e talanoa kamata mo e talanoa fakaʻosi. Ko e talanoa kamata ʻo ʻenau fononga mo Sīsū, ko e papitaiso ʻo Sīsū ʻe Sione. Ko e talanoa fakaʻosi ko ē ʻenau fononga mo Sīsū, ʻa e kau 12 ko eni, ʻa eni ʻoku nau fakamoʻoni mai kiate kitautolu ʻi he ngaahi kosipeli pea mo e Fuakava Foʻou. Ko e talanoa fakaʻosi ko ē kinautolu, ko e hāʻele hake ʻo Sīsū ki he langi. ʻA ia, ʻoku ne toe fakahā ai pē makehe ʻo e kau tangata ko eni. Koeʻuhi naʻa nau sio tonu he papitaiso, nau fanongo tonu ki he leʻo ʻo e ʻOtua ko ē naʻe fai mai mei langi. Pea nau toe sio tonu pē he hāʻele hake ʻa Sīsū ki he langi, ʻo nau fanongo tonu ki he ongo ʻāngelo ko ē naʻa nau ō mai ʻo talaange, ko Sīsū ko eni ʻoku hāʻele hake ki he langi ʻi he ʻao, ʻe pehē tofu pē ʻene toe foki mai. Ko hono tolu, mahino ai kiate kitautolu meʻa naʻa tau lave ʻanenai, ko e tefitoʻi fatongia ia ʻo e ʻaposetolo, ke fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. Kuo tau fakamatala ki ai, tau hiki ki he ʻuhinga hono fā. Naʻe fakakau makehe mai leva ki he kau ʻaposetolo ko eni, kau 12 ko eni, ʻa Paula, pea mo Sēmisi ko e tokoua ʻo Sīsū. Koeʻuhi, he naʻa na mamata tonu kinaua ki he ʻEiki toetuʻu. Manatuʻi ke tata he te kitautolu mamata tonu ki he ʻEiki toetuʻu. Naʻe fuʻu toko 500 naʻa nau mamata, fakamatala ki ai ʻa Paula ʻi Kolinitō vahe 15. Ka ko Paula, pea mo Sēmisi ko ē ʻa e tehina ʻo e ʻEiki, naʻa na kau kinaua he fakamoʻoni fakaʻaposetolo ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki, he naʻa na mamata tonu. Naʻa na mamata tonu ki he ʻEiki toetuʻu, he hili ʻene toetuʻu. Talanoa ki ai ʻa Kolinitō vahe 15, veesi 7 mo e 8, ʻa ia ko e fakamatala eni ʻa Paula ki hono tuʻunga fakaʻaposetolo, ʻa ia ʻoku ne pehē ko e kosipeli ko eni ʻoku ne malangaʻaki, ko e kosipeli naʻa ne maʻu mei he ʻEiki toetuʻu, ʻa e kosipeli ko eni veesi 3, ʻuluaki Kolinitō 15, Naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, fakatatau ki he Tohi Tapu, telio ia, fakatoetuʻu ia hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu. Pea naʻa ne hā kia Kīfasi, pea ki he kau 12, pea hili ia, naʻa ne hā ki he toko 500, ʻa ia naʻe kei moʻui honau niʻihi, taimi ko ē naʻe fai ai ʻe Paula ʻene tohi ki Kolinitō, neongo naʻe ʻosi mate hanau niʻihi ai. Pea veesi 7 leva, pea ne hā kia Sēmisi, ʻa ia ko Sēmisi ko eni tokoua ʻo e ʻEiki, ko ia naʻa ne fetongi ʻa Sēmisi ko e tokoua ʻo Sione, foha ʻo Sēpeti. Manatuʻi naʻe tāmateʻi foki ʻe Hēlota ia ʻa Sēmisi ko e tokoua ʻo Sione, foha ʻo Sēpeti. Tāmateʻi ia Ngāue vahe 12. Pea ko e tuʻunga ko ē ʻo Sēmisi ko e kau 12, naʻe fetongi pē ia ʻe Sēmisi ko e tokoua ʻo e ʻEiki. ʻE talanoa ʻa Paula ʻi Kalētia vahe 2, ko ʻene ʻaʻahi atu ʻana ko ē ki Selusalema ʻosi e taʻu ʻe 14 ʻene ʻalu ʻo nofo ʻi ʻAlepea mo Silisia. ʻAʻahi atu ki Selusalema ko e kau tangata ko ē naʻe ʻiloa ko e pou ʻo e siasi ʻi Selusalema, ko Sēmisi ko ia. Sēmisi tokoua ʻo e ʻEiki, Kīfasi, pea mo Sione. Foʻi toko tolu ko ia, naʻe ui kinautolu ko e ngaahi pou ʻo e siasi. Pea naʻa nau poupou kia Paula he kosipeli naʻa ne malanga. Kae kehe, ʻoku ou fakameʻa ke fakamahino e meʻa ko ia, ʻa ia ʻoku mahino leva mei he fakahinohino ko eni. ʻIkai ngata pē heʻete fononga mo e ʻEiki, ka kuo pau ke te sio tonu ki he ʻEiki toetuʻu. Ko hono nima, pea naʻe pau ke ʻi ai mo e ngaahi fakaʻilonga kehe ia, ko e ʻaposetolo kita ʻa e ʻEiki. ʻO kau ai e ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 9. Pehē ʻe Paula, meʻa ni ko ha ʻaposetolo au, meʻa ni naʻe ʻikai ke u mamata kia Sīsū ko hotau ʻEiki, ʻoku mahino ʻaupito, ʻaupito. Ko e taha ia e ngaahi tefitoʻi ʻulungaanga pe ko e ngaahi tefitoʻi meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakamahino e lakanga fakaʻaposetolo, naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ʻoku ʻikai ke ngata pē he fononga mo e ʻEiki, ka ko ʻete mamata tonu ki he ʻEiki toetuʻu. Pea ne pehē leva, meʻa ni ʻoku ʻikai ke u kau ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, kapau ʻoku ʻikai ko ha ʻaposetolo au ki he kakai kehe, ko ʻene lea eni ki Kolinitō. Ko au ko e ʻaposetolo kiate kimoutolu, he ko kimoutolu ʻa e fakamoʻoni, ko e ʻaposetolo au ʻa e ʻEiki. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko hono fokotuʻu ko ē ʻo e siasi, manatuʻi ko e ngaahi siasi ko ē naʻe fokotuʻu ʻe he ʻaposetolo ko Paula naʻe ʻikai ke ʻi ai ha siasi ia he ngaahi taimi kimuʻa. ʻOku kehe pē ʻete ʻalu atu kita ʻo ngāue ha feituʻu kuo ʻosi tuʻu ai e siasi, ka ko e ngāue ʻa Paula fakaʻaposetolo ia, naʻe ʻalu ia ki he ngaahi feituʻu ko ē naʻe teʻeki ai ke tuʻu ai e siasi kimuʻa. ʻA ia ko ʻene fakamoʻoni fakaʻaposetolo ia, ʻene lava, he ngāue ʻa e ʻEiki naʻe fai ʻiate ia, ke ne hanga ʻo fokotuʻu ʻa e siasi, ʻa e siasi ʻo e ʻEiki, he ngaahi feituʻu naʻa ne ʻalu ai. Ka ko e taimi ni, kuo hangē ha angahala ai ke te fokotuʻu ha siasi ke lotu ai e ʻEiki. ʻOku ʻi ai e manukiʻi pea tala ko e fie fokotuʻu siasi. Ka u tala atu e meʻa ko eni, ko e fatongia ia ʻo e kau ʻaposetolo naʻa nau fai, pea ko e fatongia tuku mai kiate kitautolu. ʻOku sai hono fokotuʻu hotau ngaahi siasi ke akoʻi ai e folofola ʻa e ʻOtua. Tautautefito kapau kuo hē e ngaahi siasi lalahi ko eni Metotisi, mo e ngaahi siasi ʻa ia naʻa tau fakafalala ki ai kau Tonga, tautefito kia kitautolu ko eni muli ni. Ko e kuo nau hē nautolu ʻo tali e ngaahi akonaki taʻefakatohitapu. ʻOku sai ange ke te fokotuʻu ha siasi. He ko e kakai ni fokotuʻu e ngaahi kalapu kava Tonga, ko e fakatupu maumau ki he ngaahi fāmili. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ki ai ko e fatongia fakaʻaposetolo ia, hono fokotuʻu ko e fatongia ʻo Paula naʻa ne langa e siasi he feituʻu naʻe teʻeki ai ke langa ai ʻe ha taha ia kimuʻa. ʻIkai ngata ai, ko e kakai ko ē naʻe liliu ʻi he ngāue fakaʻaposetolo, pea naʻa mo koe pē mo au. Manatuʻi ko kitautolu ko eni kuo hoko ko e Kalisitiane, koeʻuhi ko e fakamoʻoni fakaʻaposetolo ko eni kuo fai mai kiate kitautolu ʻe he kau tangata ko eni ʻoku kau ai pē ʻa Paula ʻi he Fuakava Foʻou. Ko kitautolu ko e tohi fakaʻaposetolo, lau ki ai ʻa Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 3, veesi 1 mo e 2. Tokua ko e ʻaho ko ia, kapau te u fononga mei he kolo ko eni ki he kolo hoko mai, ke u ʻalu ʻo malanga ai, pe te u ʻalu ʻo lea ai, kuo pau ke u ʻalu mo ʻeku tohi fakaongoongolelei mei he kolo ko eni, mei he siasi ko eni, ke u fakaongoongoleleiʻi au ki he siasi ko ē, ko e tangata malanga au, ʻoku ou poto he malanga, pea ko e meʻa ko ē mo e ʻoku ou malanga ʻaki. Naʻe tukuakiʻi ʻa Paula heʻene ʻalu ko ē ʻo fokotuʻu e siasi ʻi Kolinitō, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane tohi pehē. Moʻoni foki naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tohi pehē, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha siasi ʻi Kolinitō ke pehē ke ʻalu atu ʻa Paula ki ai mo ʻene tohi fakaongoongolelei, talaange ai ke ʻalu atu ʻo malanga ai. Naʻe ʻalu atu ʻa Paula ʻi Kolinitō, mo meʻa talanoa ʻoku hā ʻi he Ngāue vahe 18. Naʻe nofo ʻa Paula he taʻu ʻe taha mo e māhina ʻe ono. Naʻe manavahē ʻa Paula he kamataʻanga. Pea kamata fakakaukau ke ʻalu. Pea folofola ange ʻOtua ki ai he vīsone poʻuli, ʻoua te ke ʻalu. Nofo hena ʻo malanga, ʻe ʻi ai e kakai he kolo ko eni, ʻo ngāue mai kinautolu. Pea ne nofo he taʻu ʻe taha mo e konga, ʻO ne hanga ʻo fokotuʻu e siasi ko eni. Ka ko ʻenau hanga ʻenau talakovi ʻa Paula, ko e ʻuhinga e tohi ko ē ʻa Paula ʻo Kolinitō, ko ʻene tohi ke fakamatala e ngaahi talatalakovi kuo fai ʻo kau kiate ia mo ʻene ngāue fakafaifekau. Pea ko e taha e ngaahi talatalakovi ko ia, naʻe ʻikai ke ne toe fakaongo-lelei ʻa ʻene ʻalu ʻo malanga ʻi he siasi ko ē ʻi Kolinitō. Ka talaange ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 3 veesi 2, ko kimoutolu ʻa e tohi fakaongoongolelei ʻaʻaku. Koeʻuhi ʻoku tohi ʻi homou loto, pea ʻoku lau ia ʻe he kakai kotoa pē, ʻoku tohi ʻaki ko e tohi ia ʻa Kalaisi. Pea ko e tohi ʻoku ʻikai fai ʻaki ha vaitohi, kae ʻaki ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua moʻui. ʻA ia, ko e tuʻu ngaahi, ko kitautolu, ko tau kau kitautolu he ngaahi tohi ko eni, fakamoʻoni ʻi loto ʻiate kitautolu ʻa e moʻoni fakaʻaposetolo ko ē ʻo e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea fai hotau liliu, pea ko hono ʻuhinga ʻoku tau vēkeveke ai ke fai e fatongia ko ē, hono talaki ʻo e ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi, he kuo moʻui e tohi ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻiate kitautolu, fakafou mai heʻetau lau e ngaahi tohi fakaʻaposetolo ko ē naʻe fai ʻe he kau tangata ko eni. ʻA ia, ʻe ngata pē hono fakakau makehe mai ʻa Paula, ka naʻe ʻi ai mo e ngaahi fakaʻilonga, naʻe fakaʻilonga ʻaki ʻa e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki ki he ngaahi liliu e moʻui ʻa e kakai naʻa nau ngāue ki ai ke fakamoʻoni, ʻaposetolo moʻoni ʻa e ʻEiki ʻa Paula, pea mo Sēmisi ko ē, ʻa e tokoua ʻo e ʻEiki naʻe ngāue ʻi Selusalema. ʻIkai ngata ai, ko e ʻuhinga hono ono, ʻa e makehe fakamoʻoni ko eni fakaʻaposetolo, ko e kosipeli pē taha naʻa nau malangaʻaki. Ko e meʻa mahuʻinga e makehe ʻenau fakamoʻoni fakaʻaposetolo. Kosipeli pē taha. Meʻa pē naʻe ʻalu mo Paula, naʻe ʻalu pē ʻa Paula pea foki mai ʻo ʻalu ki Selusalema ke fakapapauʻi mai e kau tangata ko ē naʻe ui ko e pou ʻo e siasi, naʻa nau lave ki ai ʻanenai ʻi Kalētia vahe 2. Nau sio pē ki ai pea nau ʻilo, neongo ko e kosipeli naʻe maʻu ʻe Paula, talamai ʻe Paula ko e meʻa pē naʻe fakahā ange ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka naʻe fefakamoʻoniʻaki e kosipeli pē ko ē naʻe ʻange ʻe Sīsū ki ai, mo e kosipeli naʻe malangaʻaki ʻe he kau 12, ʻo nau fepoupouaki ko e kosipeli pē taha. ʻA ia ko e kosipeli naʻa ku lau atu ʻanenai ʻi he 1 Kolinitō vahe 15 veesi 3 ki he 4. Pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, fakatoetuʻu ia, pea telio ia, fakatoetuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu. Talaange leva ʻe Paula ʻi Kalētia vahe 1, manatuʻi ko e tohi Kalētia, tau toki sio fakaikiiki ki ai taimi te tau fai ai ʻa e ngaahi ʻipiseli ʻa Paula. Tau tohi ʻa Paula kia nautolu Kalētia vahe 1 veesi 6, pea talaange leva ʻe Paula, ʻoku ou ofo ʻaupito he vave pē hoʻomou afe meiate ia naʻa ne ui kimoutolu ki he kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo mou tali ʻe moutolu ha kosipeli kehe. ʻA ia ʻoku ʻikai ko ha kosipeli kehe ia. Ka ko e kakai ʻoku nau ō mai ke nau hanga ʻo ngaohi kimoutolu, fakahohaʻasi kimoutolu, pea nau hanga ʻo leʻei, pea fakasiʻisiʻi, pea mimio e kosipeli ʻo Kalaisi. Pea talaange leva ʻe Paula, ka kuo pau te mau ʻalu atu ha ʻāngelo mei he langi, ʻo malanga ʻaki ha kosipeli kehe kiate kimoutolu, mei he kosipeli ko ē ʻa ia ko ē naʻa mau malangaʻaki atu, ke ne hoko ko e malaʻia. Te u toe ʻai atu, ko e lau ena ʻa Paula. Hangē pē ko ia ʻoku ou lea atu he taimi ni. Ka ʻi ai ha tangata ʻe ʻalu atu ʻo malanga ʻaki ha kosipeli kehe, fehangahangai mo e kosipeli ko eni kuo mou maʻu, ke ne hoko ko e malaʻia. Kāinga, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke ke ʻilo e kosipeli ʻoku ke malangaʻaki. Ko e kosipeli ko ē ʻoku tau malangaʻaki, ʻa e tefitoʻi kosipeli ʻa ko ē naʻe ʻuhinga ai hono fatu ʻo e faaʻi kosipeli. Ko e pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu. Mo e meʻa ko ʻene hoko mai ke fakakakato e Tohi Tapu. ʻA e lao mo e palōfita mo e tohi Saame mo e ngaahi tohi. Pea naʻe telio ia, ʻĀtama motuʻa mo tangata motuʻa. Pea fakatoetuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, koeʻuhi ke tau fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou. Ko e ʻuhinga e kosipeli, ko e ngāue e kosipeli, ko e talanoa ko ē faaʻi kosipeli, ʻoku nau tuʻu kotoa pē ʻo fakamoʻoni ki he tefitoʻi kosipeli ko ia. Pea ka haʻu ha taha ʻo malanga ʻaki ha kosipeli kehe mei he kosipeli ko ia, pea kapau ko e kosipeli ko ē ʻoku ke malangaʻaki ʻoku ʻikai ko e tefitoʻi kosipeli ia ko ē, he ko e meʻa ngaahi kosipeli kehe. Ko e kosipeli faka-Uēsiliana ko ē, ko e fakamoʻui pē kitautolu ʻetau ngaahi ngāue, fua e kavenga ʻa e siasi, misinale lahi. Pe ko e sio ko e kosipeli faka-Metotisi ia, ʻoku fakamoʻui ko ia ʻe ho lakanga. Tau pē pe ko e hā ho lakanga. ʻA ia ko hono ʻuhinga ē ko ē ʻoku ou ongoʻi ʻoku nau fiefia ai pē kau fefine ia ke nau hoko ko e faifekau tokua. Ko ʻenau pehē tokua, ʻio neongo ʻoku nau talangataʻa ki he fekau ʻa e ʻOtua, ka koeʻuhi ko e foʻi ngāue ia ko eni faifekau tokua ko e foʻi ngāue fakaʻotua ia. Mou sio ki he faʻahinga maʻuhala ko eni ngāue ʻaki e kakai. Mou pehē ʻe hao e kakai ko eni mei hē. ʻOku ou tuʻu maʻu pē ʻo malangaʻi ko kitautolu kau faifekau, ko e kakai faingataʻa taha kitautolu ke ofeʻi mei hē. ʻIkai ke, Ko e kosipeli pē taha ʻoku malangaʻaki ʻe he kau ʻaposetolo, kau 12, pea mo Paula. Naʻe fakakau atu ki he kau 12 ʻa Sēmisi, ʻa ia ko Sēmisi ko ē ʻa e tokoua ʻo e ʻEiki, pea mo e tangata ko Mataiasi, mou manatuʻi ko e fili ia ko ē naʻe fai ko ē ʻi he Ngāue vahe ʻuluaki, naʻe fetongi ʻe Mataiasi ʻa e tuʻunga ʻo Siutasi. Kae fetongi ʻe Sēmisi, tehina ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa Sēmisi ko ē tokoua ʻo Sione ko eni, ʻa ia naʻa Sione naʻa ne fatu ʻa e kosipeli. Ko ia, taha pē kosipeli naʻa nau fakamoʻoni ki ai. Ko hono fitu, ko e kosipeli ko ē naʻa nau hiki tohi, naʻe ʻikai ko e fananga ia. Naʻe ʻikai ko ha fananga naʻa nau faʻu pē, ka ko e fakamoʻoni sio tonu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku makehe ai ʻa e fakamoʻoni ʻa e kau ʻaposetolo ʻo kau kia Sīsū mo ʻenau fakamatala ʻoku ʻomi kiate kitautolu ʻi he fā ʻi kosipeli. Koeʻuhi, he ko e fakamoʻoni ia ʻa e kau sio tonu mo fanongo tonu ʻi he māfimafi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talanoa ki ai ʻa Pita, ʻi he 2 Pita vahe ʻuluaki, veesi 16 ki he 18. He naʻe ʻikai ke mau muimui ki he ngaahi fananga naʻe fatu ke fakaheeʻi ʻa e kakai. He mau ongoongoa atu kiate kimoutolu ʻa e mālohi pea mo e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e kau sio tonu kimautolu ʻi hono lāngilangi. He naʻa mau maʻu ʻa e fakaʻapaʻapaʻia mo e lāngilangi mei he Tamai, mei he ʻOtua ko e Tamai, ʻa e folofola ko ē naʻe fai kiate ia, ʻa ia ko e fakamatala ʻa Pita ki he folofola ko ē naʻe fai kia Sīsū Kalaisi, ʻi he moʻunga ko ē ʻo e hā fakakehe, ʻa ia naʻa ne folofola ai ʻo pehē, ko hoku ʻAlo koe, ko koe ʻoku ou hōifua ai. Tatau pē mo e meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ʻi he papitaiso ko ē ʻo Sīsū. ʻA ia ʻoku ne pehē, ko e meʻa ko eni naʻa nau fanongo ki ai mei he langi, ʻo tonga ʻenau ʻiate ia ʻi he moʻunga tapu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou pehē ai, neongo tatau pē folofola ko eni mo e folofola naʻe fai papitaiso ʻo Sīsū, ʻoku talamai ʻe Pita, ko e meʻa eni naʻa nau fanongo ki ai he moʻunga toputapu, ʻa ia ko e moʻunga ia ʻo e hā fakakehe. ʻA ia kāinga, ko e meʻa ʻoku tau lau ai ʻoku makehe ʻa e fakamoʻoni fakaʻaposetolo ko eni ʻa e kau ʻaposetolo he fā ʻi kosipeli, koeʻuhi naʻa nau sio tonu. ʻIkai ngata pē heʻenau fononga mo Sīsū, ka koeʻuhi ko ʻenau fononga ko ia naʻa nau hoko ko e kau sio tonu, fanongo tonu he ʻEiki. Pea nau ongoongoa mai ngaahi meʻa ko ia kiate kitautolu, koeʻuhi ke fakakau kitautolu. Talamai ʻe Sione kiate kitautolu, ʻuluaki Sione vahe ʻuluaki veesi 3. Ke mau ongoongoa atu e ngaahi meʻa ko eni ke fakakau mai kimoutolu ʻi he feohiʻanga ko ē ʻa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e fakaʻosi, ʻi heʻetau tui ki he ngaahi meʻa naʻe hiki tohi ko ē kinautolu naʻe mamata tonu ʻia Sīsū, ʻoku tau monūʻia ai heʻetau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e foʻi veesi faʻa lahi hono toʻo hala, foʻi veesi ʻa Sione vahe 20 veesi 29, ʻa e lea ko ē folofola ko ē ʻa Sīsū kia Tōmasi. Pehē ange ʻa Sīsū kia Tōmasi, Tōmasi, kuo ke mamata kiate au, pea kuo ke tui, kuo ke tui koā koeʻuhi kuo mamata kiate au? Monūʻia ka ko kinautolu ne ʻikai mamata ka nau tui pē. ʻA ia ko eni ʻoku nau pehē tokua, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia ke tau mamata, pe ʻikai ke tau mamata, ke tau tui pē. Ko e ʻuhinga totonu e folofola ʻa Sīsū, Tōmasi, monūʻia ka ko kinautolu ne ʻikai te nau sio tonu ʻi he ʻEiki toetuʻu, hangē ko e kau 10, toko 10, ko e manatuʻi ko Tōmasi, ko e taimi ko eni ko e kau 11 pē. Toki ʻosi eni ko ē e toetuʻu ʻa e ʻEiki, pea nau nofo he loki. Pau pē mahalo ko e loki ʻolunga naʻa nau nofo ai. Pea ʻalu ʻa Tōmasi ia, kae nofo pē toko 10, pea hā mai e ʻEiki ia, kae pea haʻu ʻa Tōmasi ia, pea talaange he toko 10 kia Tōmasi, ne mau mamata ki he ʻEiki. Talaange ʻe Tōmasi, ʻikai. Kapau ʻe ʻikai te u mamata ki he ʻEiki ʻo ʻai hoku nima ki hono ngaahi matakafua, ʻikai te u tui au. Ko e ʻuhinga talaange ʻe Sīsū, Tōmasi, kuo ke tui koā kuo ke mamata kiate au? ʻA ia ko e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Tōmasi. Monūʻia ka ko kinautolu ne ʻikai te nau mamata. He meʻa ko ē naʻe mamata ki ai e toko 10. ʻA ia naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū, Tōmasi, naʻe tonu ke ke tui pē ki he meʻa, ki he fakamoʻoni ko ē ʻa e toko 10. ʻA ē naʻa nau sio. Neongo naʻe teʻeki ke ke sio koe, ka naʻe tonu ke ke kau he monūʻia e kakai ʻoku nau tui ki he fakamoʻoni ʻa kinautolu naʻa nau sio tonu ʻi he ʻEiki ko Sīsū. ʻA ia tautolu ʻoku tau kau he monūʻia ko ia. Tau kau tautolu, naʻe ʻikai ke tau sio tonu kitautolu ʻi he ʻEiki heʻene hāʻele mai. Ka naʻe sio tonu ai e kau tangata ko eni, toko 12 ko eni ʻoku nau fai mai e fakamoʻoni sio tonu ko eni ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he ngaahi fā ʻi kosipeli pea mo e toenga ʻo e Fuakava Foʻou. Pea ʻoku totonu ke tau monūʻia ʻi he tui, neongo naʻe ʻikai ke tau sio tonu kitautolu he ʻEiki toetuʻu, ka ʻoku tau tui ki he fakamoʻoni ʻa kinautolu naʻe sio tonu. Talamai leva ʻe Pita, 2 Pita vahe ʻuluaki veesi 8, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku totonu ke tau tupulekina ai. ʻa e tui ko ē ki he ʻEiki, pea tau tupulekina ai, tupu mei ai ki he ʻilo loloto, ʻalu ai ki he kātaki, mo e lava ʻahiʻahi, ʻalu ai ki he anga fakaʻotua, tau tupu ai ki he fakamaʻumaʻu mo e fakaʻakiʻaki. ʻA ia ko e ngaahi meʻa tonu ke tau tupu ai, heʻetau maʻu, ʻa ia ko ʻetau kau he monūʻia ʻo e kakai ʻoku nau ʻikai ke nau sio tonu ki he ʻEiki toetuʻu, naʻe ʻikai ke nau kau he fononga holo mo Sīsū ʻi māmani, kamata mei he papitaiso ʻa Sione, ʻo aʻu ki heʻene hāʻele hake ki he langi, ka kuo tau tui kiate kinautolu naʻa nau sio tonu ai. Tau tui ki he fakamoʻoni ʻa kinautolu naʻa nau fononga mo Sīsū ʻo kamata mei he papitaiso ʻa Sione ʻo aʻu ki heʻene hāʻele hake. Tau tui kiate kinautolu naʻa nau sio tonu he ʻEiki toetuʻu hangē ko Sēmisi mo Paula. Monūʻia ko kinautolu, ko kitautolu, naʻe ʻikai ke tau mamata tonu ki he ʻEiki toetuʻu, lolotonga ʻene ʻi māmani mo e hili ʻene toetuʻu. Ka ʻoku tau tui pē ki he fakamoʻoni ʻa kinautolu naʻa nau mamata tonu ai. Ko ia, ko e ʻuhinga hono hoko leva ko ē ʻoku mahuʻinga ai ʻa e fakamoʻoni sio tonu ʻa e kau tangata ko eni naʻa nau faʻo e faaʻi kosipeli, ko e ʻuhinga hono fā eni. Koeʻuhi ʻoku nau fakahā fakataha mai kiate kitautolu ko Sīsū ko e ʻOtua ia naʻe hoko mai ke tau moʻui ʻiate ia. Kāinga, ʻoku lahi pē ʻeku fanongo au, talamai ko e kosipeli ʻa Sione, ko e kosipeli ʻa Mātiu, kosipeli ki he kau Siu, kosipeli ʻa Luke, ko e kosipeli ia ki he Senitaile. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe naʻe anga fēfē maʻu ʻe he kakai ko ia e fakakaukau ko ia. Ko e meʻa pē eni ʻoku ou maʻu ko ē mei he ngaahi kosipeli ʻe fā, kātoa kinautolu, nau fakamoʻoni mai ko Sīsū ko e ʻOtua ia. He ko hono mahuʻinga ē, kapau ko e ʻOtua ia naʻe hoko mai ʻia Sīsū Kalaisi, tā ʻoku fakamoʻoniʻi ai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku fakamatala ki ai e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu. Manatu ko e Tohi Tapu ko ē naʻa nau ngāueʻaki ʻe Sīsū mo e kau ʻaposetolo, ko e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa ia ʻatautolu. Naʻe teʻeki ai ke hiki e Fuakava Foʻou he ʻaho ko ia. Ko e Tohi Tapu ko ē naʻa nau ngāueʻaki ko e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa. Pea kapau ko e ʻOtua eni ko ē naʻe fakamatala ʻa ē naʻe ʻi ai he kamataʻanga pea hā kia ʻĒpalahame, hā kia Mōsese, hā kia Tēvita. Kapau ko e ʻOtua eni ko ia, taau ke maʻumaʻuluta ʻetau tui ki heʻene ngaahi palōmesi. ʻE ngaahi palōmesi ko ē naʻe fai he Fuakava Motuʻa ko hono ʻuhinga ia. ʻA ia ko Sione, talamai ʻe Sione ke tau tui ko Kalaisi, ko Kalaisi ko Sīsū. He ko Sīsū ko e ʻOtua ia. Ko e folofola naʻe ʻi ai he kamataʻanga kuo hoko ia ko e taha ʻo kitautolu. Mou sio ki he mahuʻinga e meʻa ko ia. ʻOku anga fēfē hoʻo ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e ʻOtua? Anga fēfē ta fakapapauʻi ʻoku moʻoni ʻoku ʻi ai e ʻOtua? Ko ʻeta tui pē, ʻikai. He koeʻuhi kapau te u tui au ia ʻoku ʻi ai ha fuʻu pola ʻi tuʻa hoku ʻapi he ʻaho ni. He ʻilo pē kapau ʻe mālohi ʻeku tui, ʻe ʻikai pē ke ha pola ia, ʻoku ʻikai pē ke ha pola ia ʻi ai. ʻOku ʻikai ko ʻeku tui te ne ʻai ke ʻi ai e pola. ʻOku ʻikai ko hoʻo tui te ne ʻai ke ʻi ai e ʻOtua. ʻOku ʻi ai pē ʻOtua ia pe te ke tui ki ai pe ʻikai. Pea ko ʻetau ʻilo ko ē ʻoku ʻi ai e ʻOtua, makatuʻunga ia ʻi he hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ko e tangata, hoko ʻa folofola ʻo kakano. Pea ko e meʻa ʻoku fakamoʻoni mai ki ai ʻa Sione. Ko Sīsū Kalaisi ia, ko e hoko mai ʻa e ʻOtua ko ē ʻa ē naʻe ʻi ai ʻi ʻitāniti, ko e taha ʻo kitautolu. Fanongo, ko Luke. Talamai pē ʻe Luke kiate kitautolu ʻia Luke vahe 1, veesi 4. Ko e ʻuhinga ʻene hiki ʻene kosipeli, koeʻuhi ke fakapapauʻi ʻoku moʻoni e ongoongolelei. ʻOku moʻoni e ongoongolelei, ko ʻene ʻuhinga ʻene tohi fai kia Tiofilusi. Ko Tiofilusi, mamata ko e taha ʻo e kau houʻeiki māʻolunga ʻo e ʻaho ko ia naʻe hoko ko ha Kalisitiane. Pea ʻoku tohi ki ai ʻa Luke, ʻi he tohi Luke mo e tohi Ngāue, he pehē ʻi he ʻaho ko ia, kapau te ke faʻu tohi, ʻe fiemaʻu e tokotaha ke ne hanga fakapaʻanga hoʻo faʻu tohi. ʻOku mamata ko e tangata ena naʻe fakapaʻanga e faʻu tohi ʻa Luke. Ka ko e ʻuhinga talaange ʻe Luke, ko e talaange ʻe Luke, Luke vahe 1 veesi 4, ko e ʻuhinga ʻeku tohi atu kiate koe Tiofilusi, koeʻuhi ke ke ʻilo kānokano ki he moʻoni ʻo e meʻa ʻa ē naʻe akonaki, akonekina ʻaki koe. ʻA ia, mahino pē naʻe ʻosi hoko ʻa Tiofilusi ko e Kalisitiane, fanongo e kosipeli pea tui ia ki ai. Hiki leva ʻe Luke ʻene kosipeli, koeʻuhi ke fakamoʻoniʻi, ko e talanoa ko eni ko e kosipeli ko ē naʻe moʻui ai, ko hono talanoa ē. Ko e meʻa moʻoni eni naʻe hoko. Kuonga Sisa ʻAkositō, mo Sailinio, mo hai ʻa ʻAnasi, mo Kaiafasi, kau taulaʻeiki. Ko e kuonga fakahisitōlia e kau tangata ko ia, naʻe hoko tonu ai e meʻa ko eni Tiofilusi. Ke ke ʻilo ʻoku moʻoni e meʻa ko ē ʻoku ke tui ki ai. Ko e kosipeli ʻa Maʻake. Kamata pē Maʻake ʻo talamai, ko e kamataʻanga eni e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Kāinga, taimi lahi tau Lea ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku tau fakakaukau tautolu ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e pehē ko e ʻOtua, hangē ko au mo hoku foha, ko e foha ʻo e ʻOtua. Mou ʻilo hono ngāueʻaki e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻi he Fuakava Foʻou, ʻuhinga ko e ʻOtua ia. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, tatau tofu pē mo e pehē ko e ʻOtua ia. Mou sio kia Mātiu vahe 14 veesi 33, ʻosi ko ʻene hanga ko ē ʻe Sīsū ko ē ʻo lolomi e fuʻu matangi, pea naʻa nau lotu kinautolu ki ai, ʻo nau fakamālōʻia ʻo nau pehē, ko koe moʻoni ia ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Nau lotu ai ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua ai pē ia. Fakakaukau ko ē. Koeʻuhi ke hanga ke fakatonutonu ange ʻetau fakakaukau ko ē ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, tau fakakaukau mo ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku siʻisiʻi hangē ko hoku foha. ʻOku hangē ko ha kiʻi siʻisiʻi hifo ia ʻiate au. ʻOku ʻikai ke pehē ko e ʻuhinga e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua Sīsū. ʻE ngata ai ka ko e taimi naʻa nau fakamaauʻi ai ko ē ʻa Sīsū ʻi he Ngāue ʻia Mātiu vahe 26, naʻa nau ʻeke ki ai ʻe he taulaʻeiki lahi. Tala mai kiate kimautolu pe ko e Kalaisi koe, pe ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. Pea talaange leva ʻe, folofola ange leva ʻa Sīsū. Lolotonga hono fakamaauʻi, ʻio te mou mamata kiate au, ʻo ka hili eni, Fanautama Tangata ʻoku ne ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea te ne haʻu ʻi he ngaahi ʻao ʻo e langi. ʻE mahino pē kiate kitautolu, ʻio. Ko e Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Fanautama ʻa Tangata, ko e ʻOtua pē ia. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe. Ko Mātiu, ʻa e Mātiu kiate kitautolu, ko Sīsū, ko ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua, pe ko e ʻImanuela ia. Ko ʻoku ʻiate kitautolu ia ʻa e ʻOtua, ke fakakakato ʻiate ia e talaʻofa ko ē naʻe fai kia ʻĒpalahame, Sēnesi vahe 12 veesi ʻuluaki ki he 3. Manatuʻi, talaʻofa e fakamonūʻia, ʻe monūʻia ʻiate koe e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani, Sēnesi vahe 12 veesi 3. Pea ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e hoko mai ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, ke nofo ʻi hotau lotolotonga ʻiate kitautolu. Ke tau monūʻia ai he monūʻiaʻanga ko ē naʻe tala kia ʻĒpalahame. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e hako ia ʻo Tēvita. Koeʻuhi ke ne fokotuʻu e puleʻanga taʻengata ko ē ʻo Tēvita. Ka mou sio ki he ngataʻanga ko ē ʻo Mātiu, talaange ʻe Sīsū, hā mai ʻa Sīsū ki he kau ako, talaange kuo foaki mai kiate au ʻa e mafai kotoa pē ʻi langi mo māmani mo lolofonua, ko ia mou ō ki māmani. Ngaohi e kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako, papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea akoʻi kinautolu ke nau tauhi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo u akonaki atu ʻaki. Pea te u ʻiate kimoutolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Mou sio ki ai, ʻa ia ko e foʻi fā ʻi kosipeli, ko ʻenau fakamoʻoni ʻoku fai, ko e fakamoʻoni ko Sīsū ko e ʻOtua ia. Ko e ʻOtua ia kuo hoko mai ʻo ʻai kakano ʻi hotau lotolotonga ke ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani, lau ia ʻa Sione. Ko e ʻOtua ia kuo hoko mai ʻo tuʻu ʻi hotau lotolotonga, fakamoʻoni ki ai e ongoongolelei ko eni, talanoa ʻa Luke. Ko e ʻOtua ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia naʻe tomuʻa tala ʻe he kau palōfita te ne hoko mai. Ko e ʻOtua ia ʻoku talamai ʻe Mātiu kiate kitautolu, ʻoku ʻiate kitautolu ke tau monūʻia. Pea fakakau ai kitautolu ki he puleʻanga taʻengata ko ē ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne talaʻofa ʻaki mai ki he tuʻi ko Tēvita. Sai, ko e ngaahi ʻuhinga lalahi ia ʻo hono fatu e ngaahi kosipeli, e fā ʻi kosipeli, ʻa ia ʻoku mahino ʻaupito pē ʻoku te fakakaukau ki ai, ko e hā e ʻuhinga hono fatu e ngaahi kosipeli, ʻe fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa Kalaisi. Pea ʻoku makehe ʻa e fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa Kalaisi, ʻa e kau 12, fakakau atu ki ai mo Sēmisi ko e tehina ʻo Sīsū, mo Paula ko e ʻaposetolo, ko hono makeheʻanga, koeʻuhi ne nau kau kinautolu, ʻikai ngata pē he fononga mo Sīsū ʻi māmani, ka naʻa nau mamata tonu ki he ʻEiki toetuʻu, hangē ko Paula pea mo Sēmisi. Pea ko ʻenau fakamoʻoni ʻoku makehe, he ʻoku taha pē kosipeli ʻoku nau fakamoʻoni ki ai. Ko e kosipeli ia naʻa nau sio tonu ai, nau fanongo tonu ai. Pea ʻoku nau malangaʻaki mai kiate kitautolu, koeʻuhi ke tau kau ʻi he moʻui ko ē naʻa nau ʻinasi ai, ko e meʻa ʻi heʻenau kau fakataha mo e ʻEiki ʻi he ʻaho ko ia. Sai. Tau hoko atu ki he ngaahi fakangatangata fakaetohi ʻo e fā ʻi kosipeli. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e foʻi lea pē ʻoku foʻou, fakangatangata fakaetohi. Ka ko e ʻuhinga pē ʻaku ia, kapau te ke sio ki he fā ʻi kosipeli, fakakaukau ki he kosipeli ʻa Mātiu, kamata mei he hā ʻa e kosipeli ʻa Mātiu ʻo ngata ki he hā. Mahino ʻaupito pē, ʻoku mahino pē ʻoku tau sio ko ē ki ai, ʻoku kamata e kosipeli ʻa Mātiu mei he, ʻio, ʻoku ʻikai hangē tohi hohoko, ka ʻoku kamata mei hono ʻaloʻi ko ē ʻo Sīsū, ʻo nonga ai pē ʻo aʻu ki he pekia ʻa Sīsū, toetuʻu ʻa Sīsū, pea mo ʻene fekau atu ko ē ʻe ia ʻa e kau ako ki māmani. Sio ki he kosipeli ʻa Maʻake, kamata he hā, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamatala ia ʻa Maʻake ki he ʻaloʻi ʻo Sīsū. Kamata pē ʻa Maʻake ia ʻi he kamataʻanga ʻo e Kosipeli. Kamata pē ʻi he Fuakava Motuʻa, kamata ia ʻia Malakai mo ʻAisea. ʻE tala ʻe Malakai ʻe hoko mai, ʻe tuku mai e fakamelomelo ke haʻu ʻo ne teuteu e hala ʻo e ʻEiki. ʻA ia ʻoku mahino ko e kamata ʻa Maʻake, kamata ia mei he ngaahi palōmesi ko ē Fuakava Motuʻa, ʻa eni kuo fakakakato ʻi he hoko mai ʻa Sīsū ko e Kosipeli, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko hono ngaahi pē ia ʻo aʻu ki he pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kamata ʻa Luke, kamata ʻa Luke ʻi he talaʻofa ko ē ʻo hoko mai ʻa Sione Papitaiso, ʻaloʻi ʻo Sīsū, ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he hāʻele hake ʻa Sīsū. Kamata ʻa Sione, kamata ʻa Sione ʻi ʻitāniti. Kamata ʻa Sione ia ʻi he folofola, he taimi naʻe kei ʻitāniti ʻa Sīsū, naʻe teʻeki ai ke fakahuafa ai ko Sīsū ia folofola, ʻa ia naʻe ʻi ai ʻi he ʻOtua, feangai mo e ʻOtua, pea hoko mai ai e meʻa kotoa pē, kotoa pē naʻe fakatupu ʻi he folofola ko ia. Pea ʻalu ʻa Sione ʻo ʻosi, ngata e talanoa ʻa Sione, ʻi he pehē ʻe Sīsū, te u toe hoko mai, te u toe hāʻele mai. ʻA ia ko e pehē ko e fakangatangata fakaetohi ʻo e ngaahi Kosipeli, ko e ʻuhinga pē ki ai. Ko e ʻuhinga pē ki he ngaahi tūkunga ko ia ko ē ʻo e fakangatangata ʻo e ngaahi Kosipeli. Sai, kapau te ke sio ki he Ngāue vahe 10, veesi 34 ki he 37, ʻalu ʻa Pita ʻo lea he fale ko Koliniusi. Ko Koliniusi ko e senituliō Loma ia. ʻA ia ko e ʻuluaki aʻu eni ʻa e Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ki he Senitaile. Sai, manatuʻi, ko e lotu ko eni ʻoku tau kau ki ai ko e lotu ia ʻa haʻa Siu. Ko Sīsū ko e Mīsaia ia ʻo haʻa Siu. Ko e Mīsaia ia ʻo e hako ʻo ʻEpalahame. Ko haʻa Siu, ko haʻa Siuta ia, ko e hako ia ʻo Siuta, ko e hako ia ʻo ʻEpalahame. Ko honau Mīsaia ʻa Sīsū. Ko e palōmesi ko ē naʻe fai, naʻe fai pē kiate kinautolu. Ka ko e fakakau atu ko ē ʻo kitautolu Senitaile, ko e taha e ngaahi palopalema naʻe fekuki mo e muʻaki siasi ʻi he kamataʻanga. Ka ko e ʻOtua pē naʻa ne fai hono fekau atu ʻo Pita ʻi he fale ʻo Koliniusi. ʻAlu leva ʻa Pita ʻo malanga he fale ʻo Koliniusi. Pea ko e ngaahi meʻa lalahi ko ē naʻe malanga ʻaki ʻe Pita naʻa ne pehē. Ko e talanoa naʻa ne, ko e hanga ʻo fakaikiiki atu e meʻa ʻoku malanga ʻaki ʻe Pita ko ia Ngāue vahe 10, veesi 34 ki he 43. ʻUluaki naʻa ne talaange, ko e talanoa kakato ko ē naʻe hoko mai mo Sīsū, ko e talanoa ʻo hono malangaʻaki e kosipeli ʻo e melino ki ʻIsileli. Naʻa ne hoko mai ke ʻomi e tala ʻo e melino ki ʻIsileli. Manatu ko e melino ko e meʻa ia ʻa e kakai ʻoku nau lolotonga nofo ʻi ha tau. Mahino leva kiate kitautolu kapau naʻe haʻu ʻa Sīsū mo e melino, naʻe lolotonga nofo fehangahangai e ʻOtua mo hono kakai ʻIsileli. Naʻa nau nofo ʻi he feingatau, angatuʻu ē, angatuʻu hono kakai ki ai ka haʻu ʻa Sīsū ʻo tala melino kiate kinautolu. Ko e talanoa hono, ko e talanoa, ko e ngaahi talanoa leva ʻe fitu, talanoa ki ai ʻa Pita, ko e talanoa e moʻui ʻa Sīsū, ʻoku hā mei he kosipeli. Ko hono ʻuluaki, ʻoku kamata mei Kāleli, talanoa ʻuluaki ko e talanoa ʻo Kāleli. Kamata e ngāue ʻa Sīsū mei Kāleli, ʻene malangaʻaki ʻa e papitaiso, fakamolemole. Kamata ʻi Kāleli, hili ʻa e papitaiso naʻe malangaʻaki ʻe Sione. Ko Ngāue vahe 10 veesi 37. Talanoa hono ua, ko hono pani ʻo Sīsū ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he ʻaho ko ē naʻe papitaiso ai ia. ʻOku fakamatala pē ki ai ʻa Pita, ʻia Ngāue vahe 10 veesi 37. Ko hono tolu, ko e talanoa ia ko ē ʻo e ʻalu atu ʻa Sīsū ʻo fai e ngaahi mana kehekehe, ʻene faitoʻo ʻa kinautolu naʻe fakapōpulaʻi he fanga tēvolo, mo ʻene faitoʻo e ngaahi mahaki. ʻA ia ko e ngāue ko ē ʻa Sīsū, talanoa hono tolu ʻa Sīsū. ʻA ia ko e, naʻe kamata ʻi Kāleli, naʻe papitaiso ʻe Sione, pea pani ʻaki e Laumālie ʻi hono papitaiso ko ia, pea ʻalu atu leva ʻa Sīsū ʻo fai e ngāue ʻaonga, talanoa hono fā, ko hono fakapoongi ia ʻene tautau ia he kolosi ʻi Selusalema. Talanoa hono nima, naʻe fakatoetuʻu ia ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻaho tolu. Talanoa hono ono, naʻe tuku ia ʻe he ʻOtua ke hāhā holo ki he kau fakamoʻoni naʻe ʻosi naki fili ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e kau ʻaposetolo ē, Ngāue vahe 10 veesi 41. Talanoa hono fitu leva, naʻa ne fekau ʻa e kau ʻaposetolo ke nau fanongonongo atu ia ʻi ʻIsileli mo fakapapauʻi ko ia ia te ne fakamaauʻi ʻa e kau moʻui mo e kau pekia. ʻA ia ko Ngāue vahe 10 eni veesi 42 mo e 43. Pea ʻilonga ha taha ʻe tui pīkitai kiate ia, te ne maʻu e fakamolemole ʻene ngaahi angahala. ʻA ia, ko e ngaahi talanoa ia ʻe fitu ko ē ʻo e kosipeli, ngaahi fakangatangata fakaetohi e kosipeli. Naʻe kamata mei he papitaiso naʻe malanga ʻaki ʻe Sione. Naʻe pani ʻa Sīsū ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻa ne ʻalu atu ʻo fai e ngaahi mana, faitoʻo e ngaahi mahaki, kapusi e fanga tēvolo, fafanga e kakai naʻe fiekaia, mo fai e ngaahi malanga. Talanoa hono tolu. Talanoa hono fā, naʻe fakapoongi ia ʻi Selusalema ʻaki hono tautau ia he kolosi. Talanoa hono nima, Naʻe fakatoetuʻu ia mei he pekia. Talanoa hono ono, naʻe tuku ia ʻe he ʻEiki ke ne hāhā holo. Hili ʻene toetuʻu, ʻa ia naʻe ʻaho 40 ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Luke ʻi he Ngāue vahe ʻuluaki. Talanoa hono fitu leva, ko ʻene fekau ia ke fanongonongoa ia ki ʻIsileli mo māmani ʻo tala, ko Sīsū ko eni, ʻa eni kuo fakatoetuʻu mei he pekia, ko ia ia te ne fakamoʻui, te ne fakamāuʻi e kau moʻui mo e kau pekia kotoa pē. Ka kapau te ke tui pīkitai kiate ia, te ke maʻu ai ʻa e fakamolemole ʻo e ngaahi angahala. Ko e ola ko ē hono malangaʻaki e kosipeli, ʻi he meʻa ʻe ua naʻe hoko he fale ʻo Koliniusi he malangaʻaki e kosipeli. Ngāue vahe 10 veesi 44 talamai, lolotonga pē ʻenau fanongo ki he kosipeli, hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko e foʻi talanoa pē ko ē ʻa Pita, foʻi talanoa ʻe fitu ko eni. Sīsū naʻe haʻu mo e kosipeli ʻo e fakamelino, kamata mei he malangaʻaki, mei he papitaiso ʻa Sione, pani ai he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻalu atu ʻo ngāue ʻaonga, fai ngaahi mana, faitoʻo e ngaahi mahaki. Kalusefai ia ʻi Selusalema, toe fakatoetuʻu ia ʻe he ʻEiki. Hāhā holo ia ki he kau fakamoʻoni naʻe sinaki fili, ʻa ia ko e kau ʻaposetolo ia, ʻo ne fekau ke malangaʻaki ia ki māmani. ʻI he fakamatala pē ngaahi talanoa ʻe fitu ko ia. Hifo e Laumālie Māʻoniʻoni he fale ʻo Koliniusi. Ko e meʻa ko eni naʻe ʻekeʻi ai ʻa Pita he taimi naʻe foki ai ki Selusalema. ʻI he Ngāue vahe 11. Naʻa nau ʻekeʻi he tapu hā ʻaupito ke ʻalu ha Siu ʻo hū ki ha fale ʻo ha Senitaile. Manatuʻi e fetaulaki ʻa Sīsū mo e fefine Samēlia ʻi Sione vahe 4. ʻE kole ange ʻe Sīsū ke ʻomai hano inu, talaange ʻe he fefine, ʻE Sīsū, ko e kole inu hā? Ko e Siu koe, ko e Samēlia. ʻIkai ke ngofua ke feohi ha Siu mo ha Senitaile. Ko e Samēlia naʻe lau pē ko e kau Senitaile, neongo ko e kau hafekasi Siu kinautolu. Ka mou sio naʻa nau ʻekeʻi pē ʻi he Ngāue vahe 11 naʻe fakamatala ʻe Pita meʻa naʻe hoko ko ē heʻene ʻalu ki he fale ʻo Koliniusi ʻo lea ʻaki e kosipeli. Naʻa ne talaange, ko e kamata pē ke u lea ʻaki e kosipeli, hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo hangē tofu pē ko e hifo ko ē e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu he kamataʻanga. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Pita, naʻe tatau tofu pē hifo e Laumālie Māʻoniʻoni he fale ʻo Koliniusi, heʻene lea ʻaki ʻa e ngaahi talanoa lalahi ʻo e kosipeli, mo e hifo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu ʻi Selusalema ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi. Pea talaange leva ʻe Pita, ko e Ngāue vahe 11 eni veesi 16. Pea u manatu ai ki he folofola ʻa e ʻEiki ʻene pehē, ʻoku papitaiso vai pē ʻe Sione, ka ʻe papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ai, kapau kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga eni ki he Senitaile. Senitaile ko ē naʻe ʻi he fale ʻo Koliniusi. Kapau kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ʻa e meʻaʻofa tatau ko ē naʻa ne foaki mai kiate kitautolu, hili ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hai au ke u taʻofi ki he ʻOtua? Nau fanongo ki ai, Ngāue vahe 11 veesi 18. Naʻa nau fakalongo, naʻa nau fakalāngilangiʻi e ʻOtua ʻo nau pehē, tā kuo foaki ʻe he ʻOtua foki ki he Senitaile ʻa e fakatomala fakatau ki he moʻui. ʻA ia ko e lilingi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kāinga, ko hono ʻomi e fakatomala kiate kitautolu Senitaile. Koeʻuhi ke tau fakatomala ʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa hono ua ko ē naʻe hoko he hili e malanga ʻa Pita, talanoa ʻe Pita, talanoa lalahi ko eni ʻo e kosipeli, ko hono papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e ngaahi fakangatangata fakaetohi ia ʻo e talanoa ko ē fakaʻi kosipeli, e talanoa ʻa Ngāue vahe 37, Ngāue vahe 10, veesi 34 ki he 43, ʻo kamata mei he papitaiso ʻa Sione, ʻo ngata ki he hāʻele hake ʻa e ʻEiki. Kamata mei he papitaiso ʻa Sione, ngata ki he hāʻele hake ʻa e ʻEiki. ʻA ia ko e hāʻele hake ʻa e ʻEiki, hili ʻene fekauʻi kinautolu ke nau ō ʻo malangaʻaki ʻi hono huafa ʻa e fakamolemole angahala ki he kakai kotoa pē ʻi māmani. Tapu ko e fakamāʻopoʻopo mai, ʻa ia ko ʻetau talanoa he ʻaho ni fakaʻi kosipeli, tā ko ʻetau talanoa ki he ʻuhinga hono fatu e ngaahi kosipeli, tau lave ki ai ʻanenai, koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mahuʻinga e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko e fakamoʻoni taupotu taha ia, ko e ʻOtua ia, ko ia ʻa e pani ʻa e ʻOtua. Ko ia kuo foaki mei he ʻOtua, ʻo fekau mei he ʻOtua, ke fai ai hotau fakamoʻui. ʻIkai ngata ai, ʻoku tau ʻilo leva mei ai, ko e ngaahi kosipeli, makehe fakamoʻoni ʻa e kau ʻaposetolo ē, ko ʻenau nau fononga nautolu mo Sīsū, lolotonga ʻene kei māmani. ʻO nau sio tonu, mo fanongo tonu. Pea nau fatu e fakamatala ko eni, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke takiheeʻi kitautolu, ka ke tau aʻusia foki ʻe kitautolu mo kinautolu ʻa e fakamoʻui tatau ko ē naʻa nau ʻinasi ai, ko e meʻa ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e fakaʻi kosipeli, ʻoku nau fakamoʻoni hūfataha kotoa pē, ko Sīsū ko e ʻOtua ia. Ko Sīsū ko e ʻOtua ē kuo hoko mai. Ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Ko ia kuo ʻai kakano ʻo fononga ʻi hotau lotolotonga. Sione ia. Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Talamai leva ʻe Luke, ko e hisitōlia ʻo e, ko e taimi naʻe hoko mai, ko e meʻa ko eni naʻe hoko ia ʻi he taimi fakahisitōlia ʻi he kuonga ʻo Sisa ʻAkositō, Sailinio ko e kōvana ʻo Sīlia, Kaiafasi, pea mo ʻAnasi ko e ongo taulaʻeiki, ʻa ia ko e meʻa ko eni naʻe hoko mai ʻa e ʻOtua, naʻe hoko mai ʻi he kuonga fakahisitōlia. Kapau naʻa tau ʻi ai ʻi he ngaahi kuonga ko ia ʻo e senituli ʻuluaki, naʻa tau mamata tonu ki he ʻOtua. Naʻa tau sio tonu ki he ʻOtua. Naʻa tau ala ki he kapa ʻo e kofu ʻo e ʻOtua fakataha mo e fefine ʻau toto ke tau moʻui ai. Naʻe mei ala mai e ʻEiki kiate kitautolu, ke fai hotau fakamoʻui hangē ko ʻene ala ki he mata ʻo e tangata kui ko ē naʻa ne ala ki ai, ʻo ne ʻaʻanu ki ai ʻo fai hono fakamoʻui. Naʻa tau mei sio tonu ʻi he hoko ʻo tangata ʻa e ʻOtua. Ka ko e fakamoʻoni ia ʻa e kau ʻaposetolo. ʻE talamai leva kiate kitautolu, monūʻia ka ko kinautolu ne ʻikai te nau mamata ai. Ne ʻikai te nau mamata he meʻa ko ē naʻe mamata ai e kau tangata heʻenau fononga mo Sīsū. Ne ʻikai te nau mamata tonu he ʻEiki toetuʻu, he hili ʻene toetuʻu ʻo fononga mo kinautolu he ʻaho ʻe 40. Ne ʻikai te nau mamata tonu he meʻa ko ē naʻe mamata ki ai e ʻaposetolo ko Paula he hala ki Tāmasikusi. Ka tau tui pē ki he fakamoʻoni sio tonu ʻa kinautolu naʻa nau mamata tonu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau fakamālō atu ʻOtua, koeʻuhi ko e hiki tohi e fā ʻi Kosipeli, ke mau ʻilo tonu ai ko e ʻAfiona ʻe Sīsū ko e ʻOtua pē ia. Hoko mai ʻo tangata, ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻOtua ko e ʻAlo, koeʻuhi ke mau maʻu ai e moʻui. Fakahinohino mo kimautolu ʻi heʻemau ako ko eni e fā ʻi Kosipeli, ko homau moʻuiʻanga pē ʻa hoʻo ʻAfio. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻI ai ha fehuʻi? ʻIo, kiʻi fehuʻi. Ngaahi foʻi fehuʻi ko ē ke mau tali atu. ʻIo, ko ia eni, mālō Ngase. Tokanga ʻaupito Ngase ki heʻetau foʻi fehuʻi. Ko e foʻi fehuʻi ʻoku pehē. ʻAi, ʻoatu pē eni, pea ʻoatu mo e ngaahi tali, pea ke tohi pē ena hoʻo tali. Ko e hā ʻa e fakangatangata fakaetohi ʻo e fā ʻi Kosipeli? Ko e hā ʻa e fakangatangata fakaetohi ʻo e fā ʻi Kosipeli? ʻA ia ko e foʻi meʻa ko ē naʻa tau toki fakamatala fakamuimui ki ai, ē? Fakangatangata fakaetohi ʻo e fā ʻi Kosipeli. Ko e ngaahi tali leva eni, te ke fili mei he ngaahi tali ʻe fā ko eni. A, mei he papitaiso ʻo Sione ki he pekia ʻa Sīsū. E, mei he papitaiso ʻa Sione ki he toetuʻu ʻa Sīsū. Fā, mei he papitaiso ʻa Sione ki he hāʻele hake ʻa Sīsū. Hā, mei he papitaiso ʻa Sione ki he lilingi mai ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Foʻi tali pē taha ʻe tonu ai. Ko e hā e tali? Papitaiso ki he toetuʻu. Papitaiso ki he toetuʻu? Papitaiso ki he hāʻele hake ʻa Sīsū. Ua e tali taimi ni, ē? Ko e hā e tali tonu? Ko e fā. Ē, ko e fā. Ē, ko e fā. Papitaiso ki he hāʻele hake. Ko ia. Ē? Ē, ko e tali tonu. ʻE hanga ʻo tohiʻi ia, pea ke email mai kiate au ko e tali, ʻe tohiʻi e foʻi sētesi ko ia. ʻE tali tohiʻi ʻo tō ko e ke hanga ʻo fotu ko kamata ia ho ngaahi foʻi maaka ʻo, ē? Nasi maaka ʻo tō ke toki ʻatu pē ʻa Saimeni e fakaʻosi ko e tau temi, ē? ʻIo, ko ia, ko e fakangatangata fakaetohi e ngaahi Kosipeli tau sio ai, ʻa ia, neongo ʻoku kamata mei he ʻaloʻi ʻo Sīsū ʻa Mātiu ia pea mo Luke. Kamata Sione mei ʻitāniti. Kamata Luke, kamata Maʻake ia mei he Fuakava Motuʻa. Ka ko e fakangatangata fakaetohi, ʻa ia ko e meʻa ʻoku nau tatau ai. Meʻa ʻoku nau tatau kotoa ai. He ko e foki ha talanoa ʻaloʻi ʻa Maʻake. Ko e meʻa ʻoku nau tatau kotoa ai, ko ʻenau fakamatala kotoa pē naʻe kamata he papitaiso ʻo Sione, papitaiso ʻa Sione, papitaiso ʻo Sīsū ʻe Sione, ʻo nau fononga ai pē ʻo aʻu ki he hāʻele hake ko ē ʻa Sīsū. Ko e ʻuhinga pē, ē? ʻA ia ko Maʻake, kapau te ke lau e kiʻi konga ko ē ʻa Maʻake ko ē he veesi 10 ki heʻene ʻosi. Kiʻi konga ko ē ʻoku pehē ai, he ʻoku ʻalu foki ʻa Maʻake ʻo ngata he veesi 9 pea tuʻu mai leva ʻetau Tohi Tapu ko Maʻake ia. Pea toe hoko atu e kiʻi konga ʻi kimui faʻa pehē niʻihi tokua ko e ke kau ia Maʻake. Ka ko e pehē pē au tonu pē ke fakakau pē ia Maʻake. Fuoloa pē ʻene tuʻu ai, moʻoni pē ia. Ko e ngaahi tatau motuʻa taha ia ʻo Maʻake, ʻoku ʻikai ke ʻasi ai e konga ko ia ka ko e pehē pē au ko ʻene tuʻu ai, ʻoku ne hoko atu e talanoa ʻo Maʻake. ʻA ia ʻoku talanoa leva ʻalu aʻu ki he hāʻele hake, ē? ʻA ia ko hono moʻoni, ē? Ko e kamata ʻi he papitaiso ʻa Sione, ʻo ʻalu ai ki heʻene hāʻele hake. ʻI ai ha toe fehuʻi? ʻIo, faifekau.